Hello, my lovely people. Welcome back to my channel. I greet you all according to your time. How una dey, my lovely people? Happy Sunday to you all. How una dey? I hope you guys are okay. Please, guys, if you are new in this channel, please subscribe, like, and share our video on your notification bell so that you fit dey follow us for this channel, guys. Yeah, we dey talk am the way e be. We no dey sugarcoat am. We no dey add join am. We no dey cut comot. The way e be say e take dey, na we take dey bring am up, dey let people dey know our own opinion, guys. Support us and support us, be part of our family, join our membership, guys, so that more we dey do all this together, guys. Thank you all for your great support. My people, I don show. The reason wey I come na be the video wey e dey trend for social media wey concern Miriam Edo's and her sister, her elder sister. I see her video and I see Miriam Edo video wey she do before she go back to Nigeria go do her mother burial. You see, my people, e good make we dey talk the truth. In any way wey e be say person for wrong for this life, e good make we dey let them dey know. E good make we dey learn from each other. You understand? So you see, I no too blame those two people wey e be say dey quarrel with theirself, or their children dey quarrel, their siblings dey quarrel with theirself. I no blame them. Why? Because na the leg wey their papa and their mother put for ground, na e cause all those things. In life, when you see say you don dey grow old, try unite your children. Look as all of them take dey, unite them together in case maybe you no dey again, make dem get one mind, make dem dey draw one rope, and make dem dey talk one word. Very important, because you don do your own part. Because of this Europe money, no make our people dey do all those things again. Our parents, Africa parents, the way dem dey take this abroad money, the thing dey really dey get as e be, because dem dey use am take come dey destroy many things. You go see when man dey grow dey come, maybe e marry to two wife, dem dey manage dey eat. Abroad never dey. You go see say dem go get cooperation. The other first wife go cook finish, you call am, "Papa Sadebame, Mama Sadebame, come, make we come eat this water leaf soup wey I cook." Both the children, the other side, they go eat together. Na so the other one go still do. Cooperation go dey, they go dey talk one word. When abroad don come, maybe one of this one don dey, the other one own don dey, you come see say life go come just change instantly. Things no go dey the way e dey. Na there you go come dey see the one wey be say, "You no mind that woman, where I go, na so they tell me say na the woman dey worry una." Na, you know, all those things come dey sugarcoat one case, one matter, so that to take separate the other side away from body. Na so the other side go still dey do their own. Na im dey play for this video. E good make we all know, make we learn from all those things wey be say our parents dey do. E good make we dey take our own decision, make we no dey follow their footstep, because money, anywhere money dey, hardly before peace dey. People wey dey speak English, they say money is the root of evil. You understand? Na so they talk am. So e don tey wey the matter dey, we come grow meet that parable. So wetin dey play for this video, say Mary Edo's cry come out, say na so her brother use her mother for money, you understand? I know say na hatred na im be that, because the kind allegation wey e form for that boy head, and we no dey hear from am. Na people, big boys wey be say e dey Naija wey we dey see, Mary Edo's brother, we never hear from am, you understand? Because of no cooperation. The papa dey do their own, while the mama dey do their own. Before the mama even know, but at least they don separate their side. While some dey their father side, the other one dey their mother side. Because of this thing, they no come dey talk to each other again. Our mostly this thing dey always dey happen. Before I hear the matter, this thing dey always dey happen. Some of our women, I no dey judge anybody, because my life experience, wetin I don observe, wetin I dey see say people dey do, and the complaint wey dey come up every day. Now I take dey talk this word, this broadcast wey I dey talk so. Some our sister or some our mother, many dey, they go marry, you understand? They go get cooperation with their husband. Money never come, wahala no go dey. When money don come, na then you go come know say they dey see mama wey dey get swag. Even the man Before e go even know wetin dey happen, e dey hard. You understand? Even money go dey come, Osaseye go bring money. Mama no go tell Osaseye say John bring money. E go say e never hear from this one o. E never hear from the other one. At least e go cause confusion between all of them. In case this one bring, make the other one no go ask am. Dem no dey ask of each other. Dem no dey talk to each other because all those one dey because of money. All those quarrel wey dem dey quarrel within theirself na because of money. Another thing no dey. Na because of money. Na there you go see some women. This one I no try to say this woman dey na wetin she do, but no, the way the thing take dey come up, na I dey try to dey bring come out. Because when e start small small, you come no escalate. So some women go still dey, dem go bring money come like this. Dem go say, okay, no go give your papa money again o. Na money wey you dey go dey give am, na we no dey eat again. Na the money you don go use the money take dey carry small small girls. Na drink o, e no dey stay house again. Na the money go go use am take dey pay for house. No, to make sure say that man wey dey get children for Europe here, e no go fit hear from e children again. The woman go dey in charge of everything. You understand? So you hardly before you see some children wey be say e no go hard before you go see the one wey be say e no go believe wetin their mama talk, because dem feel say money wey dem go go dey give am, for the money dem dey use am take dey feed their mother, dem go go dey spend am for small small girls. So you abandon their father. Dem go just abandon their father. Dem no go just talk to their father again. You understand? Maybe na lie o, because of make the money, make you dey in charge of everything. The woman go just put lie, put for their father head, say na small small and drink na dey use the money take dey do. So the thing go come dey o, father go dey maybe 1 year, no go hear from the children, because e don brainwash those children, don separate them from their father. Their father go sit down, phone go ring. Mother go say, "E ya we back again, e na yet, you know." Say, "I go call you back. Where I dey now, I no fit talk to you." You understand? Maybe the man go know say those are na my children o, na him dey call now. He go say no be him, na my club member, na all those things. You understand? Why some wicked one go go to extreme length to make sure say he put drink, that spirit of alcohol, he go no now pour am for the man body spiritually. The man wey no dey drink again, he go come dey drink because of abroad money. So the man go come dey o, while some go say no, dem no go just see this man, so that make dem just see chance take dey eat the money, dem go just wipe am comot. You understand me? So the thing wey we dey see because of abroad money, wetin abroad money don cause, na im be this one. So my people, you see burial of a thing, of a truth. When burial come like this, if not be send the same abroad money or civilization, na when something just come like this, those days wey we dey experience burial, when we go village that time, no burial, person kpai, you just no use all those bamboo, this thing take do small canopy, no use band, all those small small band wey dem dey play, take dey do musician, kpa, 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 dey break, everybody waka im own. That one no say make the woman no go where e dey go, or the dead person no go where e dey go. So everybody go just do, just buy Kabi biscuit, buy Fanta, buy Miko sweet. Everybody, you just still take, no, take dey. The way Muslim dey do am, just the day wey dem wan just bury their person, dem bury am, everybody enter in a restaurant, dem wan do the this thing, dem go just do a restaurant for refreshment, everybody waka im own. So because of this abroad money, burial come turn to another thing. So this thing wey I wan talk now, Mary Edos, you come and go do your mama burial, na good thing, but no be you be senior. That burial where dem dey respect law and where dem dey respect family, you no get right to take stand go do your mother burial. If at all say na you get money pass for your family, where respect dey dey, try to loyal to your senior, at least loyal to them. You understand me so? So that make the date wey dey your mind, make all of una come together, make una fix the date. You no go fit comot if no be say all those family wey e be say dem still get on the throat, then you no go fit just comot one day say you wan go do your mama burial. Dem no go ask, no be you be first, no be you be second. Wey your first brother or your first sister. At least if man wey e dey, according to our tradition, dem dey recognize man for there. Even though na 2 years, na im dey give that distinction say carry on, no be women, because the women don already dey on that family. The man remain as a key to that family. Na the man dey give no go ahead. You understand? So for you to take comot go do that burial, according to tradition, that burial dem never do am. Yes, dem never do am. You just go there, go just catch one on your own. You understand? That burial, the truth, not say make we no talk. I no dey against you for this one. I no get anything against you. As way wey dem dey follow, dem never do am. You understand me? So if at all say you dey work, you take excuse. That excuse wey you take come fall for the time, you no get power to take gather family take do burial. No be you be first. No be you be second. You no get that power. As e happen, you go summon all your brothers and your sisters, dem go come to conclusion. You understand? So from there, wetin the senior one talk, na you wan follow. No be you go take distinction for them. If at all say na you get money pass, no be you go take distinction for them. May I tell you, this kind situation, e don happen. I don see many one. When two wife born for man, when e set, the other side, the overall senior, that one no too dey tight, money no too dey. While the other side, dem still dey strong pass the first side o. So dem wan use power. May I let you know wetin person, wetin we no know, we human being go feel say wetin we dey do dey right, but for the ancestors, e no dey right at all. You understand? E wan use power go carry papa come out for mortuary to make sure say im do the burial, because im don take excuse comot for obodo oyibo, wan go do burial. E reach there, no be e use force carry am come out. Who wan do burial? Na im dem come dey rescue. Me I tell you, na im dem come dey rescue, because no be your position to do that. Let the senior son, or even if at all say na daughter, at least as dem do that meeting, e now give go ahead. The boy wey dey go give go ahead before dem fit do anything. So no be all this one wey you do so, burial never dey, my sister. Burial never dey. Make we dey tell ourselves truth. I know say maybe you get favour from anybody. If you no come go, dem fit say you job dem. No, e good make you do this thing. Make at least you go do your mama burial, you go get long life. You understand? Then you go do some kind things wey family go come react put for you, because all those people wey you dey see so, many family wey we dey call Okagbe, many no dey join bad thing o. Then you go invite them, they'll say, "Where your senior sister?" You say, "No," they go say, "Okay, they go." Thing we go hear from your sister. Why the long throat go go stand? The one, that is why you see say many no dey last, because they know wetin they no suppose do because of money. They no dey last again. Before, all these things, like, all those one are material things. You go dey buy cow, all those things no dey Benin tradition for to take. Cow no dey if you wan do burial. Cow no dey if you no wan do burial. Do one. If the where dem for need goat, give them goat. Because of this Europe money, I wan make my own dey okay. You no see the way you be say you take ready for your mama burial. I really thank you, because they say as you take do for your mama, na so pikin go still take do for you. But the way you take do am so, they never do burial. My dear sister, go and invite your sisters. Make una tell that your brother wey you say you use your money for money, call am, settle. Let una father unite una together before una go carry on with that burial. Very important. Na Oviedo Pataki, as a traditional man, now dey tell to you now. If at all say many dey tell you for social media, say congratulations, my dear, I will never wish you congratulations, because you no dey position to take do that way you do. You no be first, you no be second. If at all say you be first, you know, at least una get boy for inside there. Na the boy na family recognize. No be una. If at all una wan talk, na una husband go talk. Yes. So, my dear, go and settle with your sister, your brother. All those one wey dem dey say na soldier, police, na you take dey run your matter. That one no be, if you wan do all those things, no be your own sister, your own brother, you go fit use that thing take do, because you no do well. You fit use your mouth take talk am for social media, say your brother or your father, you go use soldier take go no wipe am for house. Na that one na bad attitude, because no matter wetin your father go do you, as far as say when you dey belle, dem no even kpai you, you come grow reach like this. If you still look am, na the same Europe money wey we dey talk now, na im still bring confusion between your mother or your father and your father. Because of this Europe money, many things don spoil. More we wey e be say be children of our parents now wey dem dey house, more we dey learn, more we dey use sense, more we no dey use, at least listen to wetin dem dey tell us, more we dey use our brain. Brothers and sisters go dey here, dem no go dey greet each other because of parents don use scatter dem, because of if money come, dem no go let the other side know. You go see small pikin go carry phone, e go dey insult the senior pikin. E go say, "Okay, now you go know, I go tell you say na me strong pass you." Before that one no go know wetin dey happen, no knowing say im mama don already cook am say na the only, this is the only way when e be say e go fit no scatter dem. Maybe that one go carry phone go call mama, "Mama, see wetin dey happen." Mother go say, "No, your man na whether she wan craze, I no know. If you do again, no talk to am again, no even call am again, delete the number," because e know wetin she dey do. Because you no go tell me if dem no get hand for all those things before una come dey bite una sef, dey fight una sef, dem still dey alive. Your father dey alive, your mother dey alive. Dem no call una to order. When dem know say tomorrow, if e set, if dem no dey again, na una go unite together, do their burial. Because dem wan benefit, dem wan get, no, to get money from different different angle. Dem no wan make peace dey within their children. When dem know say this thing wey e be say dem dey put for ground so, na so e go take dey, e go take long dey go. Unity no go dey within dem. Tell me, every day Mary Edo go dey message to her sister. I no know say her sister dey Spain. Na Mary Edo make me understand. And that one, I don still see video wey e be say that one still do say dem never do their burial. Yes, na truth be that, dem never do burial. No be you dey in position to take do that burial. Make you see where katakata dey come. If na where when e be say family dey really dey say dem stand, dem go tell you say before you go dey there. Go, dem say go remove your mommy come, and you take put am for ground, go remove am. You remove am. No, no dey because of say we get power or we get a strong mind take dey do some kind thing wey e be say e go fit dey affect us for front. You comot go Nigeria, go do your mommy burial without una never fix date. How many of una fix date? No, na only you wan fix date for those one wey e be say e loyal to you. Why the elders one dey? Dem no dey do something like that now. Dem no dey do something like that. And you still dey say make your father no go there. According to tradition, before dem even put am for ground, if at all say your father no dey marry your mother again, the time wey dem go take put am for ground, your father must still dey there. According to tradition, no be woman na im dey go dey take oath. Man still go dey take am. If he get hand for wetin be say e take, no, take follow am, wetin he do, wetin kpai the woman. So if he get hand, he go still take oath, or he go dey there. If na prayer, he get to pray for am before they put am for ground. The man go still no participate because he get children. She get children for am. So all those one wey instruction wey you dey give, Mary Edos, no dey too much dey look your chest, take dey do all those things. No, life of social media no be life of tradition. Life of social media no be life of all those things wey be say concerning family go come gather. No, when they get gather, say they wan do something because say you say social media era na we come dey so, more we come do am in case of they see am for social media, they go say yes, you do well. No, when you go dey face the penalty, nobody go follow you o. Because all those social media people, dem go still tell you say this one na dem dey call knowing and doing. You know say this thing is very wrong, why you go put your hand and do am? So make we dey look well when it comes to tradition. Many people don collect because of wetin you do so. Many don collect. Even your own mother, e fit not agree, or the spirit go still dey, you know, fight your enemy for back. You no go know because you no dey in position to face burial. Na the man na him dey in position. If you get one, if una get boy for the family, yes, if at all say na una dey carry the boy dey waka, na him go fix the date of him mama burial. Yes, na him mama burial. You na for another family na you be. You na the man, according to tradition, na the man na him dey fix the burial. Na the man go still share money give all of una. Those days when tradition be tradition, na the man go fix, share the money, go say, "Take, take, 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 take. This one na you go bring come, na this one na you go bring come, na this one you go bring come." You go now go. Dem dey do burial for senior pikin hand according to those days tradition. Because this time around now, because of everything don civilize, dem say, "Okay, let's do this together." Anybody wey e know, wey e get money, make we take do am so that make shame no come. Everybody go come really do am. If na the man, the senior son, e go take am say, "Yes, as a senior son, make e do him mama burial." Tell the rest make dem dress back. While the small one wey na, if na that one still hold pass, e go say, "Okay, let's do this one, make we just do this one." All the money wey dem wan use, go provide am come, dem go take run the matter. But if quarrel don dey like this without no cooperation, my dear, you no get power to take fix date for family. Never. Never. E good, eh? If you dey do something, no matter how you take love your mother, look am to the other way round. Say no be you be the first daughter, no be you be the second. So make we dey learn something, make we dey try to dey, you know, look wetin we do, wan do, whether e good before we dey put ourselves. I no care the way you take get your money. Why some dey come out dey say social media people donate money for you? Yes, it's good to help person. When you do situation, you see who help you, na good thing. All those one wey still dey talk am, if una still dey, nobody wey e ask for help wey dem never give. As far as say Murphy Uyi, that dead, that useless guy, e still dey do ask for help, dem still dey give am. No talk of you wey hand clean, you wey be say be friend to Edos or Nigeria people, you never commit yourself for all those kind of no dirty things. So why dem no go help you? Dem help you, na God go still bless dem, no provide for dem for the pocket wey dem for still bring come out. But the way you take useless that money, I call am useless because dem never do the burial, my sister. See, nobody go tell you if at all say dem go say you dey right, because na wetin dey spoil na our people for social media dey put hand. You never do burial. As a man wey me be, if I dey the shoe, you never do burial. Yes, you never do, my sister. You look am, you cry come out one second time say dem no dey take care of your mommy as a second daughter, abi third daughter or fourth daughter, you dey take care of am. Na where your power reach like that. When things come spoil, say your mommy no dey again, you no go fit carry make you chest burial do by yourself without their family no involve. E no dey happen. Many people don use am take collect, even dey physically. This one no be spiritually, physically. You don see where dem go put canopy because of say dem no sign that burial. The other, that is, the other opposition wey dey follow you say dem no sign the burial, dem go go lose cow. I don see for Saviour cow run enter a crowd, match people, give RIP to how many of them? Who cause the death? No be people wey e get the disease. Na people wey e be say dem talk talk to no do, no do, no do, dem no wan hear. Na dem cause all those things to all those innocent people wey dem invite come, no come go house again. So my dear, you never do burial. You understand? If I were you, go and settle with your family. Settle with your family, bring them together. Go beg them, because this burial wey you do so, wey you take dey, no, this one no be burial. You use am take intimidate them, say dem no reach, of which no be you be senior, no be you be second, no be you be, I no know whether na you be even third. You fit dey try for yourself, but when e come to this kind of things, na sense dem dey use. Na sense dem dey use. Your sister say she wan come out for you for social media. Yes, una fit come out come dey do saga. We dey to dey analyse na matter, but wetin concern this your mother issue, you never do burial, my dear. No let anybody deceive you. Look am to your own self. You understand? Look am, if they give you this issue, make you come judge person. Whether you go judge am say the senior person or the person wey be say dey in position of something no give go ahead. Na small pikin wan come give go ahead. Na Europe wey you dey so, na maybe na im the rest, na im dem still dey. My dear, make we dey look something before we dey do. Make we dey look something before we dey do. Go and gather your family, even your own father, go beg am. All those names wey you dey call for your father family, go and beg them. Very important, go and beg them. You understand? No dey say, "I no dey fear anything. I no dey do this one." No, say, if dem dey look you, no mean say dem no fit do you anything. Person wey e be say e no even, me, I make you understand that all those people, when it come to family issue, use sense. Use sense. Forget say life don civilize. When it come to family issue, dey use sense, my sister. Very important. Na truth I dey tell you. All those people wey you feel say dem no, you no dey fear, who be dem? This time, if dem wan come for you, dem fit come for you. Yes, those days wey dem dey do bad, dem fit come for you. No be burial you come do. Na burial na. Dem go tell you say you come meet dem for this earth. No be you dey in position to take do that burial. You do for your mommy, I no dey against that one. Yes, you go still see pikin wey go do for you for the right time and the right way. But this one no be the right way, my sister. You cannot get fight with your brother and your sister. When you see say dem wan do burial, you go carry, you go chest, only you go chest the burial dey do. I believe the boy, he don talk am say make dem no comot im mama comot for mortuary. E dey right. Na there now the family suppose to sit. If dem no still dey see the one wey dey be say dem dey give money for inside, say that the other one go say, "Go ahead." At least if dem no gree, me, I go stand dey do am. Na I wish all of them disagree. You no fit do anything. You no go fit go put your mama for ground. You no go fit put your mama for ground. You come out say, come out for social media say na your brother use am take do the, because settlement dey wey una need to settle. Una need to come together. Una need to know, bring anything wey be say dey worry, dey make this side dey quarrel, dey make the other side dey quarrel. You na suppose everybody bring your own grievances. Una go settle everything. Only you wan come out, you wan chest, maybe two or three people wey dey still join you, all those one na last born. Eh? Tell me, no go put all those, the life of those children for danger. No go put them for danger. You feel strong, no mean say the rest wey you be say put for hand take do all those ones strong. Among all the family, no be all of them go still follow you sit down say dem wan do this thing. No be you wan choose. Na dem know the right person to sit down for, no, take do, take stand to do that burial. No be you wan choose who wan dey there. No be organization. This one no be meeting people go say na there I dey 10 meeting, na there go come do the burial, na there go stay for where e be say dem put your mama, na there go no bring the kind things wey e be say talk the same, all those traditional, no, wey dem dey do. No, those one na outside. People wey e concern na the children. If dem don still ask for where dem dey do the meeting for inside house there, na the boy na dem go still say, go tell your sisters say see wetin e dey board, see wetin we want. E no concern dem concern una, e concern dem concern the boy. If the boy no give go ahead, You no get anything to take wey you wan do. If the boy, even though na 10 years, e no get give una go ahead. 10 years dey among of 50 years, 60 years wey dem wan do burial. Na that 10 years go give dem go ahead to take do am. If at all say e no get money, na the boy na dem recognize. E good make we dey at least tradition, make we dey follow our tradition well. That is why you dey see many many things. People no dey old before dem kpai again because of the love of money, because where dem suppose to talk truth, because wetin dem fail to take do the right thing, dem no do am. You never do burial. Go and gather your brothers and your sister. Settle with them so that you go fit no do your mommy burial the way you want make you take do am. Even though you do am finish for Nigeria, you wan come still do am for social media, we go follow you dance comot leg for ground. We dey with you, but this one wey you go now, whether na naming ceremony I go call am o, whether na you wan use am take fix date o, e no concern all those people wey dey inside the canopy that day. Their own na to flex and go. Musician collect him money. Maybe after una don settle una sef, una wan do the burial, una go still go carry the musician, or any way dey when e be say dem go fit still amend am, say make that burial, make dem leave am, so that make una fix the burial, make una fix the date, or make una settle, make una just rest for this matter. If una wan come do the main burial, dem no come do am come out again, because dem no dey do burial two times. Una come do am for inside house, cook for the family. Yes, all of una go come unite, cook for the family, because dem no dey do burial two times. You understand? So this one wey you do so, my sister, na very wrong thing. Forget anything, forget makeup, everything wey you put for take go do am. No be burial you do, my sister. No be burial. Go ask your own father. Your father go let you know. Go elder person for your family, they go let you know say no be burial. Two people no dey, among of 10 people, two people no dey stand dey do burial. Among of 10 people, five people no dey stand dey do burial. When e be say the remaining five, dem no dey aware, dem dey alive, dem no dey kirikiri, dem no dey hospital, dem still dey normal life wey you dey live free, because you wan intimidate dem. My dear, even politicians wey dey get power no dey, wetin you do so, dem no dey do am. Wetin you do so, politicians wey dey get power, dem no dey do am, because this thing come to no recognize as a, this one na family issue. Everybody get boundary for anything wey you dey do. Everybody get boundary. Your power no reach like that. E get where na this one na dem dey say, when you dey insult elder person, your senior brother, e go say, "Okay, wahala no dey. E get where I for dey wait for you." This one dey among those days. Na so, because if the senior brother wan share money, even though e share 200,000 for the one wey e be say e senior you, when e reach your turn, e go say go, e share 800 for you, because e don already tell you say e get where e dey wait for you. Your own brother, those days wey dem dey share money, na man dey share money. Even though na man na im dey share money give the senior son, na im dey share money give his sibling, say, "Go bring this one, you, this one, na im be this one, this one." Na so dem take dey do burial those days. You understand? The family will now say, "Okay, let's do this. See wetin we need. See wetin we need." So the senior boy, dem go now tell am. That one go now go gather his brothers and his sister. No, come share money for them. Make una go bring so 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 thing. So this one no your own. This one wey you do so, this one no be burial. E no happen like this. You just comot. Dem no dey do burial like this. If you come to family wey e dey wicked, my sister, see the way dem go take change am for your hand, you go surprise the way dem go take change am for your hand, because you no dey in position to do that burial. Go and beg your sister, beg your brother, make una come to compromise, make una go no gather the family, make una settle. If dem go compensate you for the burial, that time dem go come compensate you. na to join hands together that time, cook for the family, for the settlement wey dem bring between una. Dem go come settle una, una go come cook for family. Say maybe another burial, make you come go put canopy again, or rather put this thing, e dey hard. E dey hard. Dem no dey do burial two times. You know, this one wey you do so, you are very wrong. Eh? Go and settle with your father. Your father still dey alive, so you too small to dey make problem with your father. You too small to even dey say your father na your enemy. If at all say your father na no your come good again, rather maybe e get wetin e do you, that one never reach for you to come to social media to let us know say your father na wicked person, na bad man, na do this one. No, my dear, all those things wey you come dey tell people, your fans, or rather people wey be say dey social media, to take get sympathy from them, e no good. No dey try am again. Your own father, before you grow reach like this, e no see wetin you wan kpai you, make e say make e kpai you. As e still dey so, e still dey cover you with prayer. You too small to dey do, you too small to dey do enemy with your own father. You too small. So make we no come dey look say maybe we dey Europe, the right thing to do, we no go come do am. Eh? Remember, you still get children. You still get children. You no go just fit train all of them, make dem, you know, get the same mind. All those children wey you dey see so, you no go fit train all of them make dem get the same mind. Go apologize to your father. This is the right time when e be say you fit take go apologize to your own father. Reach there, lay down for ground. If you carry your children go Nigeria, carry them follow body, make dem go see their grandpapa. So from there, when your father see his grandchildren, all this, you know, grievances wey e get for mind, everything go just finish. E go finish. Those one wey you come dey do now, come dey do odunga, odunga, my dear, trade well, trade well. All of them dey watch you with their eagle eyes. No look yourself say right from small pikin na you take stumble, take dey do wetin say you dey do so, because this burial wey you go put yourself, you no need to do am. You no need to do am at all. You no need to do am. This one no be I wan go buy tomato, they send me tomatoes, I come reach there because I come use my power take go buy ogbolo. No. Na human being you go force with your power put for ground. Human being. No be you be first. If at all say na you be first, you no be man to take that decision. Na man get that power. When they say power, yes. If you talk too much, you say go face your family. After all, you don change your surname to your husband name. So wetin you do so with your power, my dear? Before you comot for Nigeria, go do settlement. Go do settlement. All of them fit dey look you say you do well. You no know the one wey be say you no too like your enemy. You understand? So, my dear, I just come, I see the video. No, the way you take, I no know say this thing dey cook for inside body. I no know say you go do burial wey you no dey position to do. Nothing, your sister come out, come debunk am for social media, say no be burial you do. And really, the way she take talk, no be burial. This one na your senior sister. She no dey aware. If at all say she dey aware, at least if for dey house, all of una for dey house go do am. Your brother, when he dey in position to take run the matter, you say na you call am name. You know, tell me, who wan come join you do all those things? Eh? Na social media people. Man, they never do burial. You never do burial. This refuse burial. They refuse am. You understand? Your family there. Na those people wey e be say go still stand, follow you do this burial. Na those one na we dey call hungry throat. Na those one, those days, na those one they still dey use stone take dey escort reach house. They go stone am from where you for go eat that goat. They go stone am go reach house. You understand? They go stone am go reach house because e go stand for bad thing. Those people no even dey last those days. No matter how much you wan give am, they go eat am, they no go last. Because dem know say wetin be say dem put their self, dem no dey in position to do all those things. So Mary Edos, e never late. Go start from where your father dey. Go beg your father. As you beg your father, you now go to your mother family. Go to your mother family. Your father go escort you. Go no appeal on your behalf. See, na small pikin dey worry you. Na small pikin dey worry you. Your at least family wey e get brain, wey e get sense, they cannot stand say second pikin or third pikin na im go come when senior no dey there. Senior no dey there, second no dey there. Maybe third or fourth na there you for go dey choose now. Na you go come out say you wan do burial. Eh? No, dem no go ask you say where your brothers, where your sisters. Eh? Abeg, make we dey see something wey e good, make we dey put ourselves, make we no go dey, no, dey do wetin be say tomorrow you come still dey cry for social media o. Dem dey pursue you dey go, you dey sleep o, you no dey sleep well o, no know say all those things na your hand you take dey cut cut dem put for ground. You get children, trade well, make you last, so that make you fit take care of your children. Anything wey e concerning family na sense dem take dey use am. Dem no dey do odunga. No matter money wey dem give you for social media, e fit shark you, e take go take that power take do wetin you dey do. But remember say e go finish. E go finish. So go and settle with your sisters and your brother. Go beg them. That burial wey you go do for your position, wey you take for your hand, so you know no be you suppose do that burial at all. No let anybody deceive you. This one go show lesson to our African mothers. Make we dey try to dey unite our children. Before something spoil, make we make sure say dem dey do well. Make we make sure say dem dey in unity. Na there you go see some, dem go try to bring their children, gather them, make dem stand well, make dem dey unity. Then some go still say no. You go see them before dem kpai, dem go dey cry because nobody know why dem dey cry. Dem go look children wey dem many suffer train, dem no get unity. So we wey still dey grow dey come, make we dey try to dey know ask of each other. Anything wey be say when it comes to the same father, the same mother, or the same mother will not be the same father, make we dey use better eye dey look each other. Make una no let person come spoil una mind. I wish maybe dem dey agree all those things wey Mary Edo go do so. E for no comot go do am. If something spoil, good, make we come out talk am. No be say tomorrow una come dey cry for social media. Use una matter dey disturb people wey dey sit down for house. As e dey so, if e no good, condemn am. Condemn am because truth no say make dem no talk am. Mary Edo, burial wey you go do, no be you dey in position to do that burial. Go and apologize to your father, to the family, your mother family. Go and apologize to them. Say let them know na the pains, and you no want make your mommy too take stay long. Na you take use your power, but no know say na the wrong thing na you do. Beg them well well. Beg your siblings. Go beg them. No let person tell you go ahead, you are right, you be odunga. Those one no fit follow you carry your cross when it come to family issue. I dey prophesy for you now before you leave that Nigeria. Go and do the right thing. Call your senior sister, beg her. Anywhere you for wrong her, if at all say na you right, because of this thing wey you go do so, tell her to forgive you. She will forgive you. Na mother no dey again now. Una go dey use better eye take dey look una sef. No let any member of una family hide because of this matter to dey separate una, to dey give una mind wey e be say una go dey do wetin be say no good. Before you do something like this, reason am well. I dey the position, na me be the right person to do am? Is it because na me get money pass all of them, na I fit take do am? If at all say na you get money pass all of them. You must get go ahead before you go do this kind of thing. You must get go ahead. You never do burial. Go and settle with your family. You no be the right person to take do this burial. Your brother wey you dey call ritualist, go beg am. Na him be the right person to take that decision, say, "Let's go and do this thing." You be woman, Omohuwehin, you be another family entirely. Edokpolo no be you dey bear. You dey bear Cameroon name. Na that Cameroon man I will know as your husband. I no be member of your family, but wetin I know of our tradition. No come because of social media life wey we come dey now, take bend everything. You see some kind things wey dey happen wey no suppose dey happen. Na this social media life na e cause am. So my dear, I see this video, e pain me for wetin you go do, say you no do am well. Na im make me come out, come no tell you. I no come here come still insult you. Look am, the way I take talk am from the starting, watch am well. You know say you no be the position. You love your mom, but no be this way. So my dear, make we all dey try to dey unite together. If you get brother wey e be say you with am no dey align well, try make you ask of am. Throway problem, problem no get anything wey e be say e dey give person. The time wey you no see take play, na you see take get person matter for mind. So make we, if our mother, our father no dey again, at least the children, make dem dey draw one road, very important. Those one don do their own. It's left for you to take carry your cross. It's left for you. Na the relationship wey you build down, na your children go still say, "Ah, I wan go see my auntie, I wan go see my uncle." But if you no get build that relationship down, they go see their brother, they no go know say na their brother. So my dear, make we dey arrange ourselves, make we no dey comot go dey match line. So my people, na this one I see now, me I quick quick come drop this live video. For me, I no sabi see matter, I come dey bend am, I go talk am the one, I go talk am the way e be, the way e be say e suppose to be, I go talk am. I beg my people, make una no too, if you no still like this opinion or wetin you see so, or wetin you hear so, you say you disagree, that one na your own. You understand? Na your own opinion. But for me, na the right thing I tell you. Miriel Duz, go and settle with your family. You understand? Go and settle with them. Because I wish na your sister still do this thing, na your senior sister, they go still quarrel with her. Only one person no dey do burial. No be only you, your mommy born. We will still quarrel with her like that. Okay, my people, God bless you all for time watching this video. I appreciate all of una. Beg make una share this video. Make e reach where Miriel Duz dey and her senior sister, even the brother. Make una fit call this video, go meet am. Make dem know, at least bring theirself together, settle theirself. Wetin dem dey use problem dey do? Una mommy no dey alive again. Maybe she no dey happy before she comot. At least make una still bring una self together. At least make una still take that one as a challenge. Say let's unite so that make una mommy fit rest for peace. You understand? So I beg, make una do the right thing for the right time. No dey, make una no come dey change all those traditions to come dey look people wey e be say e dey, dem no come know wetin dem dey do. And all those papa and mama wey dey stand for all those bad things, una go dey gather una own, dey repair una own, una go see another person own, una go dey spoil am. For una to tell Miriel Duz say e no dey position to do all those things, una gather, collect goat, collect cow, collect money, all una own, say make una eat comot. And una know say na small dem dey eat wetin kpai, so that make dem no go eat wetin kpai the animal join am. So my people, I love you all. I appreciate una. for this video wey una watch so. Abeg, share this video, follow us. If you are not subscribed to latest Aproko, please go ahead and subscribe. What are you waiting for? Na here we dey talk am the way e be. Any matter wey e come social media, we dey come and come dey talk am. We no dey join anybody. We no get anybody wey we dey work for. See you all for my next video. Bye bye.